Bessie y Bessie teiriwr. Doedd Bessie ddim yn gwybod ei bod hi'n gallu hypnoteiddio pysgod eraill, nes iddi hypnoteiddio ei mam ar ddamwain pan oedd hi'n bysgodyn bach. Ar y pryd, roedd ei mam yn dweud y drefn wrth i fod yn rhaid iddi dacluso'r gwymon o gwmpas ei cartref. Roedd Bessie wedi bod yn chwara saethu'r gwymon ac wedi gwneud llanast mawr ac roedd gwymon ym mhobman. Sbi ar y llanast ma! Mae rhaid i ti stopio chwarae'r gêm wirion yna a ddacluso, medda mam yn flin. Ond mam, cwynodd Bessie fach gan nofio nôl ac ymlaen. Dwi ar canol brwydr fawr yn erbyn byddin y gwymon sydd isio rheoli'r moroedd a bwyta pob dreniog y môr. Paid â malu tonnau, Bessie. Yn sydyn, ar ganol ei brawddeg, rhewodd mam yn llonydd. Roedd lliw arian Bessie wedi disgleirio yn ei llygaid wrth i Bessie nofio nôl ac ymlaen o'i blaen. Roedd hi wedi cael ei hypnoteiddio. Mam? Mam? Ond nath mam ddim symud. Sylweddolodd Bessie beth oedd wedi digwydd. Roedd hyn am fod yn hwyl, meddyliodd. Mam, dwi am i ti feddwl mai crwban o ti, meddai. A dechreuodd mam symud o gwmpas yn araf, araf fel hen grwban mawr. Chwarddodd Bessie, allai hi ddim credu'r peth. Ond tra roedd hi'n chwerthin, welodd hi ddim o oswyn yr octopus mawr drwg a sheri'r siarc cas yn dod yn nes. O, dyma damad bolasus hawdd i'w ddal, sibrydodd sheri'n gas wrth oswyn. Yn sydyn, plymiodd sheri'r siarc teg at mam gyda'i danedd miniog hyll yn y golwg i gyd. Roedd hi ar fin ei llwcio. Sgrichiodd Bessie mewn ofn, ond rhywsut llwyddodd i ymateb a symud yn sydyn i daro sheri'r siarc ar ei thrwyn yn galed. Troellodd honno yn ei hôl heb ddisgwyl y mysodiad mor gryf gan y pysgodyn bach. Ond yna, teimlodd Bessie rhywbeth yn gafael yn ei chynffon a'i chodi ben ei wired. Oswyn yr octopus oedd wedi ei dal. He he he, pysgodyn bach gwirion, chwarddodd hwnnw'n hyll. Gwingodd Bessie yn ei afael. Roedd hi'n gwingo cymaint, nes yw chefn arian ddechrau disgleirio eto. Roedd yn llachar iawn y tro hwn, a disgynodd darnau disglair y dŵr i lygaid mawr oswyn nes iddo rewi. Roedd hi wedi ei hypnoteiddio. Gwelodd fod sheri'r siarc ar ei ffordd yn ôl i lyncu mam, felly heb wastraffu eiliad, meddai Bessie wrth yr octopus. Oswyn, ti yw drymiwr gorau'r moroedd a sheri'r siarc i'w dyddrymiau. Mewn chwinciad, wrth i ddanedd miniog sheri ddod o fewn modfedd i gymffon mam, oedd dal yn meddwl mai crwban araf oedd hi. Cydiodd Oswyn yn ei chynffon. Daeth ei fraich arall i ddal ei thrwyn a'r chwe braich arall i ddrymio corff sheri yn ddi stop. Dyna beth oedd golygfa rhyfeddol, meddyliodd Bessie. Octopus yn drymio siarc blin iawn a honno'n strancio wrth fethu a dianc. Brysiodd Bessie bach teg at ei mam. Mam, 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 meddai o flaen ei llygaid. Ac mewn dim, daeth mam yn ôl at ei hun. O, Bessie, beth i gwyddodd? Meddai, cyn troi rownd a gweld yr octopus a'r siarc. Sgrichiodd! Dwi'n meddwl y byddai'n well i ni ddiflannu yma'n sydyn, ylgrymodd Bessie, ac ei ffwrdd ar ddwy ar frys. Roedd hwn yn ddiwrnod arbennig ym mywyd Bessie. Dyma'r diwrnod y sylweddolodd fod ganddi bwer anhygoel. Penderfynodd y diwrnod hwnnw ei bod hi, Bessie, y dreinog môr bach, am fod yn arch arwr. Roedd hi am warchod creaduriaid da y môr, rhag creaduriaid drwg fel oswyn yr octopus a sheri'r siarc cas. Ond nid trwy ei hypnoteiddio yn unig,
ond trwy ei besi teiddio.